ko do kan yin kalido ko farda salli ko fe almami ka fatiha kala farda salli ko fe jama ka fatiha kala farda salli ko fe ko tebbe ikelen ka kala do har ike kele farda salli ko fe ka fatiha kala bidiya do farda ko fe min nana o foriyo ciden tunkera ciden do mo wore do ikelen be salli almami yo sunna yeminye ni salamu bila kinye silen to korma sani ka yelema iba fastaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya jal jalal wal ikram ni sallira ninkera muso e ninkera che yan mami kelembe sallew ni salamu koni bila kinye silen to korma iben ninfo ni yen ninfo wakati mi ibe yelema ni alimami ibe yelema kinye si jamama ibafu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu sana'u wa hasanu la ilaha illa Allah mukhlishina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun ibenni fo do ba fo koy ka faraka allahumma inna la jikri ko sukuruka o sun ibadatika me do ko nimbe fo tahiyya labade ni yen nim fo subhanallah la ilaha illa wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir اللهم لا مانع لما أتيت ولا موتى لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ني نيمفو ibe jikiro fo subhanallah bi sabani saba alhamdulillah bi sabani saba allahu akbar bi sabani saba ibe kemed dafa la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir ibe ninke ni bolon koni wuye kini bolon koni iba kani oye don ko do ko ni hari numan fana faraka basi tala me ka keni kini ode kausa bo munu nye nin jikiru chogo ya nani sabatilen nanala anye folo min fo sisa a fulanna subhanallah bi sabani saba alhamdulillah bi sabani saba allahu akbar bi sabani nani la ilaha illa kote a chogo ya wa sabana subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar mugani duru kanunu fo mugani duru lahara nanina subhanallah sinyata alhamdulillah sinyata allahu akbar sinyata nunu chogoyan nani min fulen ni hadisa sabatira nimbela niyen ninke $100 ibe se kan ninke $100 ibe se kan ninke $100 do be la hala duruna ani worona yere faraka me don ko ko do sabatira sheba de bolo mote ciden ka di sawiye parce que do ko subhanallah tanikele alhamdulillah tanikere allahu akbar tanikele do bo fo me o ma sabati ciden bolo o sabatira hadi e wa sheba do de bolo minun ko ni sabatira ciden bolo ni nyen ni chogo yanani inde donc ni yen nunun do la kelenke mumbeke ibe ayatil fardaw tola ibe ayatil kursi kala sinya kele kulun nunu ibu kala sinya kelen kelen wonna ya suru fajri salli dedo ni ayatil kursi kala sinya kele kuli saba ibe ulu kala sinya saba ewa fajri salli ni kuli nunu kala sinya saba la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ابن نفوس نياتا فجري فتري فنا ني يريدون نون دورا كلينكه ibe ayatul kursi kala ni futuru fana de don ibe kulun nunun kala sinya saba la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير إبا فوسين يتاتوني ويفطرني فجر ده معنى فطرني فجر درون ده نقول ننوم بكلاسنيا تبا ني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير أبا فوسين يتا ويفطرني فجر درون ده وفجر تا نيه نفوسين يتا ibe mun faraka allahumma inni ashaluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amala mutaqabbala ibe o fofa ka faraka fajirita donc faradaw ko fe nimbe fo o yeninde e ma se kan nimbe yere kew ibe ta donita ka da yere ka chogori mi mafiye fatiha kalali ma fo mo ye salli ko fe fatiha be fo salli de la ni be kalanke be fatiha kala banna mi farda ko fe fatiha fo yorote azikaru de be ala yere yo de fo fa ija khadaytum salata fazkurullaha qiyaman wa qu'uda wala junubikum hari qur'ana kolola farda ko fe ala ma duwa fo ala ma fatiha kalali fo ala ma fatiha ta fo ala ko nawtilala ka sallula aye jikiru fo akala kosuma asigile ube aka ala kosuma itamato ube hare adale akala kosuma parce que mo min ni eye farda salli ni sugula fenni haju galenti bolon ikasigi azikaru munun fulen ni nya farda ko fe ikufo ni sugula fembe mo min bolete sika sika nunu fo itamato bu fo katika bara yorola ube ni eka bananende do dalende sallira ika dalen ko ika jikiru fo idalen ke ka jikiru fo wala mbe min fo farda ko fe nonunde be me ikelendo jamado ko farda ko fe ka fatiha kala bidiyado le siritala